C'hwi zo brav aze. Trankilik Penaos? Eus den kamm ebet amañ? Nann, nann, nemet me, kwa, paour-kamm. Chati-beg ganeoc'h? Ah non, strafuilh ebet kwa. Met c'hwi n'ho peus ket klevet ar c'heloù nevez 'ta? Ba me en ec'h engaout aze ba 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 an oto kwa. 'Meus lakaet ar radio, ar Vorik FM kwa, evel-just kwa hein, muzik hag all, hop! A-greiz-tout, ur flash! N'eo ket ur flash war bord an hent, non, ur flash info kwa, keleier sañset, d'ar pezh 'm eus klevet. Trump, Donald Trump hein, e vije soñj gantañ lakaat e graban war hon bro deomp-ni. Breizh ! Ha neuze c'hwi 'oar mat ar C'hanada, Panama, ar Groenland ya. Ha bremañ Breizh amañ kwa. Setu bon. N'ho peus ket klevet, c'hwi ? Ah bah ya, bah eüruzamant on deuet neuze lavaret deoc'h. An ael 'neus graet ur reuz forzh pegement n'ho peus ket graet. Ah ya, deo, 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 e Breizh dindan ar Stadoù-Unanet, an zo betizoù. Gant Trump, forzh penaos, bemdez ez eus un dra bennak nevez gant hennezh, betizoù tout. Setu, non, an aotrou Chêne-Girard, hein, Mestr ar rannvro a zo aet da sot kwa hein, kaset tweetoù partout ya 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 ya. Mod all mod all Mael de Kalan, Richard Ferrand, Jean-Yves Drian, n'int ket kontant kwa. Ah non non n'int ket non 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 non. Paul Molac ivez 'neus kaset un tweet e brezhoneg. Hag e gallaoueg ivez, kement a go. Daoust hag e vezo lennet an dra-se ya ya spontus eo spontus eo gant Trump ya. Petra an diaoul zo deuet gantañ en e benn evit dont da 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 glask kemer hon bro deomp-ni. Ni n'hon eus ket kement-se a binvidigezh petrol n'eus eus ket. Chom a ra mazout abaoe an Amoco un tammig bihan aze. Mengleuzioù, mengleuzioù aour, bon, mengleuzioù douaroù prisius kwa, e vez klasket ganto n'eus ket, n'eus ket kement-se. Petra 'vije uzinioù nukleel? Bon, Brenniliz, stusioù fall. Petra an diaoul eo deuet da glask amañ kwa, hein ? Marteze evit ober eus an bro ur golf, ur golf bras evit c'hoari golf kwa. Petra lakaat fuzennoù Elon Musk là war ar menezioù da sevel e-giz-se marteze kwa. Met piv, piv zo gouest da lavaret ? Ha daoust ha gwir eo a-benn ar fin ? Kar en amzer hiziv ne ouezer ket ken. Daoust ha gwir eo petra emañ fake news ? Fake news na zo brezhoneg pe petra oh brezhoneg Kerne kwa. Oh fake news ya. Hag ouzhpenn bremañ bon peogwir ez eus ket ken Hanouna e-barzh an tele e ouezer netra ebet ken. Oh là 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 là. Non, eüruzamant, eüruzamant disul dre ar vras dre an noz aze e vezo gwelet Macron 'barzh an tele evit glabousat ober ur brezegenn bennak kwa hag aze e vezimp rikouret ya. Hag galvet e vezo François Bayrou d'ober ul lezenn bennak, ur c'harr-an-neuf-tri bennak ivez marteze kwa pa vezo etre etre daou Guzul-kêr e-barzh e po kwa marteze eo amzer d'ober un dra bennak kwa. Fech giez kwa. Oh non mais en Europe fall a jeu hein, fall a jeu en Europe ivez. Perak perak c'hwi 'oar ni e Breizh e vezomp e beg beg an Europe kwa hein. Marteze eo abalamour d'an dra-se kwa eo deuet Trump da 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 lakaat e fri amañ ivez kwa. Met bon Trump amañ, Poutin aze hag ahont. Ahont eo tching-tching-pong aze bon ba pong pong ping pong pong. Ah 'vez ket klevet anezho ar re 'vez ket klevet peogwir kontant int da welet petra reuz eo partout war ar bed mod-se e vezont trankil d'ober tout ar pezh a reont evel-just. Ya, trumm e Breizh ivez, oh la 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 la. Petra Ya, ya, bon, un dra bennak all 'moa da lavaret evel eo, disoñjet. Met forzh penaos, n'eo ket an dra-se oan deuet da lavaret deoc'h. Bon, bremañ 'ouezoc'h un dra all eo. Me a oa deuet da gontañ deoc'h rimadelloù. Ya, neuze, diwar-benn un istor klevet meur a wech, istor ya, ba etre kicher Charles, ha setu. Selaouit gant evezh istor ur c'hazh hag ur c'hi oc'h en em gavout asambles en ostaleri. Boñjour, aotrou kazh, leun a c'hras. Boñjour, aotrou ki, leun a bri. Diouzh ar pezh a ouezan etre kicher ha chas ez eus bet sinkan a-viskoazh. Ur ger a-dreuz ha setu reuz ha freuz. Ar skrifoù zo bet sortiet, an den lemm diskouezet. Petra 'z aio ganeoc'h, Parizianiz ? a c'houlenn diganto an ostiz. A-raok ne sache ket re fall etre an daou aneval. Me 'lavar ar c'hi a gemero wiski. Ha neuze me 'lavar ar c'hazh a gemero Whiskas. Ya, ur ger a-dreuz, freuz ha reuz. Met gant ul lavarenn plaset-kaer e c'hell bezañ siouleat an afer. Setu, gwelloc'h komz eget tevel, ne viro ket ouzh ar brezel met setu aze va c'hentel. Setu.